Sa tiko na turaga talatala qase. Tiko saka na momo levu na turaga na Tui Nadi. Na dela ni yavu vakaturaga o Navatulevu. Tiko saka na turaga kei na marama. Kemuni sa na tabagone kei kemuni na vulagi sureti. Au kidavaki kemuni saka tiko ena bula vinaka ena mataka vinaka ni siga nikua. Taumada au via cavuta saka tiko ga na vakavinavinaka. Sa ka levu saka na vakavinavinaka ena veiqaravi vakaturaga vakavanua mai kidavaki saka tiko kina na ivakalesilesi kece sara ni veiqaravi ni noda vanua. Keimami mai tiko saka ena vakayaco bose ena nomuni dela ni soso vakaturaga ena macawa saka oqo. Sa vakavinavinakataki saka vakalevu na veilagiti, na veivakaturagataki mai vakayacori saka tiko vei keimami ena mataka saka nikua. Ka ni marau saka vei au meu mai butuka tale na nomudou soso ena vanua vakaturaga o Navatulevu. Me vaka niu a tiko saka na matai ni bose ni Pacific Island Development Forum, ka me mai cava saka tiko ena Vukelulu ena macawa sa oti e Denarau. Au sa mai tiko tale oqo ena koro vakaturaga o Narewa ena veisureti meu mai dolava na bose levu na yacana tiko vavalagi na climate change, na ulutaga bibi ni veisau ni draki ka sa tara saka tiko vakalevu na noda veitikotiko ena siga saka nikua. E vakaibalebale sara vakalevu na veivosaki ni veisau ni draki oqo ni salamuria saka tiko na bose ena macawa sa oti e Denarau, ka tarai kina na ulutaga bibi ni, na ulutaga ni kena laurai na veivakatorocaketaki me tubu. Ia ka yadravi vinaka na noda vanua kei na kena iyau me kua ni vakacacani vakalevu ka me maroroi me ra bula kina o ira na noda kawa mai muri. E matata saka tiko vakasigalevu vei keda ni vakacaca kauta mai na veisau ni draki ka mai tarai Nadi ena waluvu sa oti, na yabaki sa oti, ena vula o Maji kei na yabaki 2009. Ka vakacacani kina na veivalevale kei na veitikotiko, vakacacani saka kina na veikoro, na vanua ni bisinisi, na veiteitei kei na nodatou tabana ni saravanua. Tarai Viti raraba saka tale ga na leqa oqo na revurevu ni cagilaba kei na waluvu. Au vakabauta ena vanua o Navatulevu a matata tu vei keda na vakacaca oqo, ka saga na matanitu me vakavinakataka na uciwai na Nadi kei na kena veiqaravi tale eso me vakalailaitaka ka tarovi kina na revurevu ni veisau ni draki. Vei kemuni saka na turaga na Tui Nadi, vei kemuni na turaga kei na marama ena koro vakaturaga o Narewa, sa ka levu na vakavinavinaka ena nomuni lomasoli mo ni qarava na karua ni bose levu ni veisau ni draki ena noda vanua ka kauti ira kece mai na veitabana bibi ena noda vanua me ra mai veivosakitaka ena nomuni dela ni soso vakaturaga. Na bose sa qo i Narewa ena siga nikua kei na veisiga tarava, sa i koya na inaki bibi me da cakava vakacava me vinaka cake sara na noda veivakavakarau kei na noda ituvatuva ka. Sa ka bibi vei keda na veiliutaki ena dela ni vanua vakaturaga, na veikorokoro, na veimataqali kei na veivuvale, na kena vunautaki, na kena maroroi ka taqomaki vinaka na noda vanua kei na kena iyau. Sa ka bibi me da na vulica ka vakadewataka vei ira na luveda na ulutaga bibi oqo, vakabibi ni noda vanua e dau sotava vakalevu na waluvu lelevu na kena vakacaca e dau muri mai. Au kerea na nomuni veitokoni me kakua wale ga ni vagusu, ia me laurai matanavotu ena noda vakaitavitaki keda ena veivosaki oqo, vakatale ga kina noda veiqaravi ena veisiga ni cava na bose oqo. Au tokarusa saka tale na noqu vakavinavinaka vua saka na gone turaga na Tui Nadi. Kemuni saka na lewe ni koro vakaturaga o Narewa ena veitokoni, ena veiqaravi ni mai cakava saka tiko na mataka nikua me tavuci kina na matabose oqo. Sa noqu mosi saka tiko me na kalougata saka tiko na nomuni vanua vakaturaga.